Mae gan Llywodraeth Cymru gynllun 5 mlynedd I wella'r ffordd y mae'n gwneud penderfyniadau am gyllideb Cymru. Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol sy'n arwain ein penderfyniadau am yr amgylchedd, yr economi, cymdeithas a diwylliant. Mae Llywodraeth Cymru yn gwrando ac yn siarad gyda pobl Cymru ac arbenigwyr mewn gwledydd eraill I siapo cyllideb Cymru. Bob blwyddyn, maen nhw'n edrych eto ar eu penderfyniadau gwario, mwyn addasu i'r byd wrth iddo newid a helpu'r bobl sydd angen mwyaf o help. Mae dadansoddiwyr yn defnyddio data a thystiolaeth I gael gwerth am arian ac asesu effaith y gwariant. Mae Llywodraeth Cymru eisiau buddsoddi yn gall mewn pethau fel tai I bawb, llefydd I chwarae a llefydd I ddysgu a gweithio, ac maen nhw eisiau cael dulliau teithio sy'n helpu natur a'r hinsawdd. Mae gan Llywodraeth Cymru a Llywodraeth y Deyrnas Unedig wahanol bwerau trethi I godi arian, I wario ar wasanaethau cyhoeddus yn agored ac yn deg. Mae'r cynllun yn dweud sut bydd y broses creu cyllideb yn gwella, mwyn creu Cymru gryfach, tegach a gwirfach I bawb.